Hola amigos, hoy vamos a abrir este remolque de tiburón y como pueden ver en la parte del frente podemos mostrarles que el tiburón o el remolque tiburón puede tragar autos al mismo tiempo que caminar y guardarlos en la parte de atrás. Mientras que en la parte de atrás de la caja podemos ver cómo lo puedes conectar a otras pistas por la parte de atrás y puede mover su aleta. También podemos ver que en la parte de atrás, que es donde se conecta acá, puedes abrir para que los autos puedan escapar. Vamos a abrirlo. Bueno, aquí tenemos al remolque tiburón. Como podemos ver, aquí trae como que sus dientes, que digamos que son de plata, y esta columna de aquí, que según serviría para tragar los autos. Y si lo ponemos a rodar, va a empezar a girar esto y a empezar a abrir la boca. Miren. Ahora, si se dan cuenta, también contiene un carrito en la parte de aquí. Yo me traje otro de repuesto. Vamos a también abrir este cochecito. Aquí podemos ver el carrito que traía el remolque tiburón. También trae unas instrucciones o una pista que podría ser toda tu ciudad de Hot Wheels City. En la parte de atrás podemos ver todos esos juguetes y los cuadraditos que ves, les puedes poner una palomita si es que ya los tienes, para poder armar tu ciudad de Hot Wheels City. Ahora vamos a probar si es que este remolque tiburón sí funciona. Podemos ver, ya se tragó el auto que contenía. Ahora, ¿cómo lo hacemos para sacarlo? Fácil. Simplemente abrimos la parte de acá y nuestro auto quedará. Bueno amigos, este fue el unboxing del remolque tiburón de Hot Wheels City. Adiós.